Jadi songon i ma. Asa tamulai di ulaonta. Dos rohanta ate amangboru. Asa rap hita marhahohomon jala rap marpangidoan tu Amanta Debata. Asa tapasahat parjolo pangidoanta tu na malonta panggorsinta ate. Gabe, gabe. Dos ma roha. Dos ma rohanta. Di hamu na malonami. Gabe, gabe. Di partingkian on naeng ma hami bona suhut marga Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di Kecamatan Tualang on, naeng mamulai ma hami di bona ni ulaonnami, i ma mangkalashon pesta perak 25 taon punguan ni pomparan ni ompungnami Toga Sinaga, boru, bere, bebere. Alani, di hamu na malonami, asa parjolo ma dipasahat hami songon demban tiar dohot ringgit sitiotio. Asa tiar jala tio baen hamuna soara ni uninguninganmuna pargonsinami. Asa denggan diulahon hami jala denggan ditortorhon hami, i ma halalas ni rohanami, pesta perak 25 taon. Ni on amangboru, pasahat hamu tu na malonta. Nunga sahat amangboru? Gabe, gabe rajanami. Alani ma, ala naung sahat ma songon demban tiar pangidoannami tu hamu na malonami. Gabe, gabe amang. Na parjolo hami mangidohon tu hamuna amang. Asa doltuk hamu ma jo uninguninganmuna i asa tangkas dibege hami na laho dalannami marpangidoan tu Amanta Debata di saluhutna angka ulaon na naeng siulahononnami di halalas ni rohanami di sadari on. Gabe, gabe amang. Mauliate ma na malonami, nunga tangkas dipinggol hami di pinggolnami. Soara ni uninguningan ni na malonami, tung tio do ditangihon hami. Alani, na malonami, naeng pungkaonnami ma di ulaonnami. Asa natuatua na mandokkon, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Naeng ma mulaonnami ulaonnami di halalas ni rohanami, di pesta perak ni ulaon ni punguan ni Toga Sinaga, pomparan ni ompungnami na adong di Bunut, Kecamatan Tualang on. Alani, parjolo di hamu na malonami, baen hamuna ma jo gondang pangidoannami tu Amanta Debata. Mauliate ma di hamu na malonami, ala naung dialualuhon hamu do tu Amanta Mulajadi Debata na bolon. Alani di partingkian on, baen hamu ma pangidoannami tu raja na liat na lolo dohot inanta soripada, asa denggan martupa di saluhutna ulaon na naeng siulahononnami. Baen hamu na malonami. Jala alualuhon damang ma tu pangisi ni luat on panggomgomi ni na adong di inganan Bunut na humaliangsa. Ima tutu. Gabe ma jala horas na malonami, naung dipasahat hamu pangidoannami. Natuatua na mandokkon, asa marmula na denggan, marmula panggabean, antong baen hamu ma jo gondang mulamula. Mauliate ma di hamu na malonami, nunga dibaen hamu pangidoannami gondang mulamula. Alani, baen hamu ma gondang somba, asa disomba hami Amanta Debata na mula manjadi. Asa tiur saluhutna nasa ulaonnami. ma jala horas na malo nami. Gabe, Amang, gabe. Nunga dipasahat hamuna gondang somba tu Amanta Mulajadi Nabolon. Alani, asa mangaliat gabe, mangaliat horas hami di bona suhut marga Sinaga na marhahamaranggi, pomparan ni ompung nami Toga Sinaga, boru, bere, ibebere. Asa mangkalashon ma on di pesta perak na niulahon nami 25 taon di sadari on na di luat on. Alani, baen hamu ma gondang liat.